Мис а иститаа, зэфӏэкӏыныгъэ жиӏэм иужькӏэ къэкӏуа псалъэуха къеджэт. Нтӏэ, وأفعال العباد. وأفعال العباد خلق الله وكسب من العباد ولم يكلف. Аха, куэд сэ. Цӏыхухэм ящӏэ лэжьыгъэхэр, ӏуэхущӏафэхэр, ари Аллаху Тэхьэлам къегъэщӏыж, ари къигъэщӏахэм щыщщ, ауэ езы цӏыхухэми къалэжьыжауэ щытщ. Зы лъэныкъуэкӏэ Аллаху Тэхьэлам къигъэщӏа, нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ езыхэми ящӏа. Ар дауэ къызэрыдгурыӏуэнур? Ар а жытӏа дыдэрэ цӏыхум езыр хуейуэ, езым къыгурыӏуэу зыгуэр ещӏэ, зыгуэр елэжь. Ар зэрыхуейр езым ещӏэж. Хуеймэ, макӏуэри зыгуэр къещтэ, хуеймэ, макӏуэри зыгуэр егъэтӏылъыж. Ауэ абы и хуеиныгъэр Аллаху Тэхьэлэ зыхуейм и кӏуэцӏым икӏым, абы иту щытщ. Ара Аллаху Тэхьэлэм и лэжьыгъэри къигъэщӏа жыхуиӏэр. Мис ауэдэу Ахьлу Суннэ уал Джэма'эм мы ӏуэхур зэпкърах, ауэ нетӏэ зэрыжытӏауэ мы ӏуэхугъуэм теухуауэ лъэныкъуитӏ, лъэныкъуитӏымкӏэ къыпыту къыщыту цӏыху щыӏэ, зы лъэныкъуэр цӏыхур зыми хуиткъым, атӏэ щхьэхуимыту Аллаху Тэхьэлэм зыгуэр ирегъащӏэ. Ирегъащӏэри иужькӏэ жэуап ирегъэхьыж жиӏэурэ. Цӏыхур хуимыту зыгуэр илэжьа иужькӏэ жэуап щӏригъэхьыжыну сыт, жэнэтми щӏигъэкӏуэну сыт, жыхьэнэмэми щӏигъэкӏуэну сыт, ар гурыӏуэгъуэкъым абыхэм жаӏэ. Абы и пхэнж дыдэу цӏыхур езым и щхьэ хуитыжыпэ зыхуей дыдэр езым ещӏэ, жаӏэ зы гупым, ар аль-Му'тазилэ, аль-Къадариехьэра, ауэ абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр Аллаху Тэхьэлэ ӏуэхуу къыхэмытыжура, Аллаху Тэхьэлэм и къэгъэщӏыныгъэм, и хуеиныгъэм цӏыхур икӏауэ ара? Къикӏри Аллаху Тэхьэлэм хуэмыфащэ гуэр ирапэса мэхъу. Мис абы къыхэкӏкӏэ Аль-Къадарие жыхуаӏэр, мис а Аль-Къадыр щыӏэкъым, дэ дызыхуейр тщӏэжыну дыхуит жызыӏэ, мы ӏуммэтым и мэджусщ ахэр жиӏэу къокӏуэ хьэдис. Мэджусым сыт я фӏэщхъуныгъэр? Мэджусым я фӏэщхъуныгъэм щыщ къэгъэщӏакӏуэхэр, къэзыгъэщӏхэр тӏу мэхъу жаӏэу. Зым фӏыр къигъэщӏа, адрейм ӏейр къигъэщӏащ жаӏэу. Зым фӏыр къигъэщӏа, адрейм ӏейр къигъэщӏащ жаӏэу. Мыхьэмикӏи нэгъуэщӏ къэгъэщӏакӏуэ щыӏэу къалъытэу ара? Хэт цӏыхум езым къегъэщӏыж и лэжьыгъэр зэрыхуейм хуэдэу зыпкърех. Ауэ Ахьлу Суннэ уал Джэмаӏэр ику дэт зэрыжытӏауэ, щӏыдэтыр Къурӏэнымрэ Суннэр я ӏуэхум тращӏыхьащи ара. Цӏыхум илэжьыр езым зэрыхуейм хуэдэу къыхихыжу елэжьыж, ауэ Аллаху Тэхьэлам ар къигъэщӏауэ щытщ. Абы щытмэ, Къурӏэным зы аяткъым, аятитӏым итыр Уаллаху халакъакум уама та'малун, Аллахьым фэ езыр фыкъигъэщӏа, влэжьхэри къигъэщӏа жиӏэу. А влэжьри къигъэщӏа жиӏэу. Абы ещхьу нэгъуэщӏ аятхэр. Е уама тэшаӏуна илла ан яша Аллах. Дэнэ дей ар здитыр? Ара? Пэж а? А? Хэт ауэдэ уама тэшаӏуна илла ан яша Аллах. Амэ шаӏэ псалъэ зэхэфхым занщӏэу Аятул Курси фыжоӏэ. Фатихьэм къеджа иужь уэла даллин жыпӏэмэ, амин жыбоӏэ, ара? Ауэ ад-даллин иджыри хэтщ Къурӏэным щӏыпӏэ зыбжанэм дей. Зыри щыжыӏэн хуэмейуэ. Ауэ ад-даллин зэрызэхахыу амин жари къокӏий зыгуэрхэр. Абы ещхьу шаӏэ зэхэпхыхукӏэ пӏастым евмыпх. Сытми, фэ зыгуэр фыхуеифынукъым, Аллаху Тэхьэлэ абы хуемеяуэ. Абы къикӏыр сыт? Аллахьыр хуеймэ, фэри фыхуеину ара? Зы лъэныкъуэкӏэ цӏыхури хуейуэ кърегъэкӏ, ауэ ар зыхуейр Аллахьым и хуеиныгъэм и кӏуэцӏым иту аитӏур зэпыщӏауэ ара? طيب, адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэр сыт? ولم يكلفهم الله تعالى إلا ما يطيقون ولا يطيقون إلا ما كلفهم. كلفهم. كويس. كلفهم. Яхузэфӏэкӏынум хуэдиз фӏэкӏа я пщэ къыдилъхьэкъым, я пщэ къыдилъхьам фӏэкӏа яхузэфӏэкӏынукъым. Сайту зэпыщӏауэ къехь мыбдежым де Тӏыхьауи рахьимэхуллах. Лъэныкъуэкӏэ цӏыхухэм яхузэфӏэкӏын хуэдиз фӏэкӏа Аллаху Тэхьэлам я пщэ къыдилъхьэкъым. Ар Къурӏэн Къурӏэным къыщокӏуэ, дауэ икӏи ла юкэллифуллаху нэфсэн илла вусӏаха. Цӏыхум Аллаху Тэхьэлам хузэфӏэкӏ хуэдиз фӏэкӏа къытрилъхьэкъым. Ар гурыӏуэгъуэ, ауэ мы дэ дызыхэт Аллахьым и ухыныгъэ жыхуиӏэм сыт зэрепхар мы псалъэухар? А? Фы, фы къэдаӏуэрэ? Аллаху Тэхьэлам цӏыхум езым хузэфӏэкӏым фӏэкӏа и пщэ къыдилъхьэкъым. Къыдилъхьам хуэдизи фӏэкӏа хузэфӏэкӏынукъым. Сыт зэрепхар а фӏэщхъуныгъэм, а къэдэр ӏуэхум? А? Къэдэрым щӏэныгъэ, щӏэныгъэм и ӏуэху хэлъкӏэрэ, ар ищӏэти, нэхъыбэ я пщэ къыдилъхьа. Нэгъуэщӏ? А? Иститаа жыхуэтӏами. Ага. Тэмэм, тэмэм, псо. А етӏуанэ нэхъ пэгъунэгъущ. А мис а хузэфӏэкӏыныгъэ жыхуиӏэр цӏыхум узыншагъэ къыбгъэделъхьэ, мылъку къыбгъэделъхьэ, нэгъуэщӏ къыбгъэделъхьэри. Нтӏэ, мис ауэдэу, мис ахэр зиӏэм фӏэкӏа нэгъуэщӏым зыри и пщэ дилъхьэкъым. Яхузэфӏэкӏын хуэдиз фӏэкӏа и пщэ къыдилъхьэкъым. Къыдилъхьам хуэдиз фӏэкӏа яхузэфӏэкӏ. Ауэ мис мы етӏуанэрей псалъэухар тӏэкӏу имычэзу хуэдэу сэ сщӏэрэ жимыӏам нэхъыфӏт жаӏэу жызыӏа щӏэныгъэлӏ щыӏэ Тӏэхьауи теухуауэ. Абы щытмэ, цӏыхум Аллаху Тэхьэлам и пщэм къыдилъхьам нэхърэ нэхъыбэ хузэфӏэкӏыну. Ара? Хузэфӏэкӏыну. Псалъэм и хьэтыркӏэ махуэм и кӏуэцӏкӏэ нэмэзитху къыдилъхьаӏэ. Ауэ нэхъыбэ тхузэфӏэкӏынутэӏэ? А? Тхузэфӏэкӏынут. А? Нтӏэ тхузэфӏэкӏынумэ Муса алейхьэссэлам щхьэ тху тхуищӏа. А? Гъэзэжрэ елъэӏу, гъэзэжрэ елъэӏу, сэ цӏыхур згъэунэхуа яхузэфӏэкӏынукъым, жиӏэурэ. А? А? Журтхэм дригъэщхьауэ. А? Абы я зэхуакум лэжьыгъэщӏэ бзаргуэру асыхьэту нэмэщӏыгъуэ къэсам адэжь къэпщтэжу щӏэбдзу, нэхъыпщӏу зэман уи лэжьыгъэм къыпхудэнэ Кӏуэ, дэ тӏэкӏу нэхъ щӏыпӏэ дримыхьэжьу дэ абы кӏыхьу тепсэлъыхьыфыну. Ауэ къапщтэу щытмэ, къапщтэмэ, а къыдилъхьа нэхърэ нэхъыби тхузэфӏэкӏынут. Ауэ гугъу хэлъ, гугъуехь хэлъу, ара? Гугъуехь хэлъу. Аллаху Тэхьэлам гущӏэгъу къытхуищӏри, тынш, тынш тхуищӏа диным и зехьэныр, нэмэзра ирехъу, нэщӏра ирехъу, нэгъуэщӏ, нэгъуэщӏ сыт теухуауэ ирехъу. Аращи, мыбдежым де Тӏэхьауи мыуэду жимыӏам нэхъыфӏт жаӏэ, ауэ ар щӏыжиӏар мис мо щӏалэм итӏэ жиӏам зыгуэркӏэ епхыжа. Ауэдуи нэгъуэщӏуи зэпкърыпх мэхъу ар. Тӏэйб, иӏэ адэкӏэ мы къэдэрым и ӏуэхур нэбгъэгъэси. وهو تفسير لا حول ولا قوة إلا بالله. Аращ къикӏыр لا حول ولا قوة لا حول ده شيء لا حول ولا قوة إلا بالله псалъэм. Зэхъуэкӏыныгъэри лъэкӏыныгъэри Алыхьым пыщӏэжащ. Ара, дыуха, адэкӏэ نقول لا حيلة لأحد. Занщӏэу къеджэ къикӏым. Жыдоӏэ, абы и купщӏэм теухуауэ. Зыми ӏэмал иӏэкъым, зыми зыхуэгъэхъеинукъым, зыми Алыхьым жыӏэмыдаӏуэ хуэхъуныр къыхуэгъэнэнукъым, езы Алыхьым къыдимыӏыгъмэ. Абы ещхьу Алыхьым едэӏуэнри зыми хулъэкӏынукъым, лъэ быдэкӏи абы тетыфынукъым, езы Алыхьым къримыгъэхъулӏэмэ. Ар иджыри къэс жиӏам хуэпхьыж мэхъу, а иужь дыдэ жиӏами хуэпхьыж мэхъу. Ла хьэулэ ула къууэтэ илла биллах жиӏа псалъэм мис ара къикӏыр, иджыри къэс жытӏар а псалъэм къикӏыращ жиӏэу. Къикӏыр сыт? А псалъэр езыр хьэдисым къыщыкӏуауэ щытщ. Сыт абы теухуауэ жиӏар алейхи сэлату уэсселам? Ар жэнэтым сыт жиӏа? А? Ахъину. Сыт жиӏа? Нтӏэ, налкъутналмэс жиӏа е гъэтӏылъыныгъэ жиӏа. Абы щыщщ жери икӏи. Яни пщӏэшхуэ иӏэ, егъэлеяуэ. Ла хьэулэ ула къууэтэ илла биллах жиӏэ псалъэм. Къикӏыр сыт? Къикӏыр сэ Алыхьым къызимыгъэхъулӏэмэ, зыри схузэфӏэкӏынукъым. Алыхьым къызимыгъэхъулӏэмэ, псапи схуэлэжьынукъым. Алыхьым къызимыгъэхъулӏэмэ, гуэныхьри къысхуэгъэнэнукъым, жиӏэурэ. Псори Аллаху Тэхьэлам бгъэделъхьэж. Езым зыгуэр хузэфӏэкӏыу, апхуэдэу зыкъыщыхъужкъым, зыкъыфӏэщӏыжкъым. Атӏэ сэ схузэфӏэкӏми, ар схузэфӏэзыгъэкӏыр Аллаху Тэхьэларащ, жери абы бгъэделъхьэ. Ара щӏыжытӏэр нэмэз къэскӏэ уэ ияка нэстаин жытӏэу. Лӏо къикӏыр? Дызэлъэӏури уэра ди ӏуэхур къыддиӏыгъыну, къыддигъэпсынщӏэну. Уэ къыддумыгъэпсынщӏэмэ, псынщӏэ хъунукъым, жытӏэура. Аращи, псори Аллаху Тэхьэлам епхыжа. Уэ къару уиӏэми, зэфӏэкӏ уиӏэми, мылъку бгъэдэлъу щытми, Аллаху Тэхьэлам уи ӏуэхум уи ӏуэхум къыхэмыӏэбу щытмэ, абы къуимыгъэхъулӏэмэ, зыри къомыхъулӏэну ара. Мис ар къыбгурыӏуэжу ла хьэулэ уэла къууэтэ илла биллах жыбоӏэ. Азэн къыщыджэм и дей хьэйя аля ссалах щыжиӏэм и дей дэ ла хьэулэ уэла къууэтэ илла биллах жыдоӏэ. Ара? Аитӏу сыт зэрызэпыщӏа? Абдей, абдей а псалъэухам хьэ пыщӏа ар ла хьэулэр? А? Нэмэзым фыкъекӏуалӏэ, жерикӏи къоджэ азэнджакӏуэ. Уэ ла хьэулэ уэла къууэтэ илла биллах жыбоӏэ. Сэ Аллахь Тэхьэлам ар къызимыгъэхъулӏэмэ, къару къызимыту щытмэ, схузэфӏэкӏынукъым жыпӏэурэ абы сынэкӏуэну. Алыхьым уелъэӏурэ, я Аллахь къызэгъэхъулӏэ а нэмэзыр схузэфӏэкӏыну, абы секӏуэлӏэну жыпӏэу. Мис абыкӏэ зэпхыжащ аитӏур.